Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabifurije umunsi mwiza w'amahirwe, ndabifurije umunsi mwiza wo kuroranirwa, ndabifurije kubona ikiganza cyiza cy'Imana gikora ku buzima bwanyu. Umwami Yesu abahezagire. Mushishikarire gukurikirana ijambo ry'Imana, ni byiza cyane cyane, ni iby'igiciro kuvyukira ku byanditswe byera, ni iby'igiciro cyane. Bene data, turi mu gihe cyo kurangiza umwaka wa 2025. Reka nkwifurize kino kintu: gira umwete wo kwegera umwami wawe, gira umwete wo kwiha Imana. Haleluya, ni iby'igiciro rwose. Dusengane nawe muri Zaburi ya 73, umurongo wa 75, haravuga ngo: "Ninde mfise mu ijuru atari wowe? Kandi mu isi ntawe ngomba atari wowe." Haleluya, ni wowe nkeneye Mwami, ni wowe nshaka. Ndakwifurije kugira inyota yo kurondera uyu, gira inyota yo kurondera uyu mwami. Ninde mfise mu ijuru atari wowe? Ninde mu ijuru ariho atari wowe? Haleluya, kandi mu isi ntawe ngomba atari wowe. Mureke mbabwire, iyo ubuzima bwacu buri attachée kuri we, niwe aduconnecta n'abantu ngaha muri ino si y'abazima. Bene data, urakeneye, ndashaka kumwifuza kuruta ibindi byose. Mu ijuru ntawe ngomba, no mu isi ntawe ngomba atari wowe, ni wowe nifuza Mana. Ndakwifurije kurangiza uyu mwaka unyotewe Imana, ufite Imana muri wowe, igitaramo cyaka mu buzima bwawe. Umurongo wa 28 haravuga ngo: "Ariko njewe kwegera Imana, ariko njewe kwegera Imana nizo vyambereye amahirwe." Urakeneye amahirwe muri ino si, urakeneye kurangiza muri uyu mwaka ufite amahirwe y'umwami. Rondera umwami. "Ariko njewe kwegera Imana niko kwambereye amahirwe, ariko njewe kwegera umwami niko kwambereye amahirwe. Umwami uhoraho niwe ngize ubuhungiro, kugira ngo namamaze ibikorwa wakoze byose." Haleluya, ariko njewe kwegera umwami, ariko njewe kwegera umwami, ariko njewe guheza umwami umwanya nizo vyambereye amahirwe. Ndakwifurije kwegera umwami, ndakwifurije gufata ingamba nziza zo kurangiza umwami uri attachée ku mwami wawe. Yobu igice cya 22, umurongo wa 21, haravuga ngo: "Enda rero niwe yuzuze nayo, ubone kuba amahoro, ko niho uzobona amahirwe." Haleluya, urakeneye amahirwe, urakeneye amahoro. Bene data, urakeneye amahoro muri ino si, muri ino si urakeneye kubaho ufite amahoro. Ni ukwegera umwami, ni ukwiyuzuza n'umwami. Amen, ni ukwiyuzuza n'umwami. Iyo twiyujuje n'umwami, haleluya, iyo twiyujuje n'umwami tugira amahoro, tugira amahoro mu mitima yacu. Enda rero ntiwiyuzuze nayo, niho uzogira amahoro n'amahirwe. Urifuza amahirwe muri ino si? Iyuzuze n'Imana. Haleluya, aba attachée ku Mana, ibintu byawe nibibe biri mu Mana, amahirwe azagukurikira, uzogendana nayo. Haleluya, mu izina rya Kirisito Yesu ndakwifurije rino jambo: wiyuzuze n'umwami, niho uzoronka amahoro n'amahirwe. Dawudi we yavuze ngo, iyi Zaburi ya 70 yavuze ngo: "Ariko njewe kwegera Imana nibyo byambereye amahirwe, nibyo byambereye, nibyo by'igiciro. Ariko jewe kwegera Imana niko kwambereye amahirwe." Amahirwe yanje ni ukwegera umwami, amahirwe yanje ni ukuba attachée ku mwami, amahirwe yanje ni ukugendana n'umwami. Ariko njewe kwegera Imana nizo zambereye amahirwe. Haleluya, Yobu iwe azi kubyandika neza, aravuga ngo: "Wenda rero wiyuzuze nayo, ubone kuba amahoro, uko niko uzobona amahirwe." Haleluya, abantu bo muri ino si twese ibintu bibi turabikeneye, amahirwe n'amahoro turabishaka. Kugira ngo tubironke rero, reka twiyuzuze n'umwami, reka twegere umwami wacu. Haleluya, reka jewe kwegera umwami, reka ndamwegere, reka ndamuhe ikibanza kimubereye mu buzima bwanje, reka ndamuhe ikibanza kimukwiriye mu buzima bwanje. Kwegera umwami nibyo byambereye amahirwe. Ndakwinginze, umurongo wa 22, ndakwinginze wemere kwigishwa n'ibiva mu kanwa kayo, wemere kwigishwa n'ibiva mu ijambo ry'Imana. Amen, wemere kwigishwa, wemere kugaburirwa, haleluya, n'ibiva mu kanwa k'Imana. Ibyo ni ibihe? Ni ijambo ry'Imana. Amajambo yayo uyabike mu mutima wawe. Amen, amajambo yayo uyabike mu mutima wawe. Yaravuze. Zaburi ya 119 umurongo wa 11 yaravuze ngo: "Amajambo yawe nayabitse mu mutima wanje, Mwami, kugira ngo singucumureko. Narayafashe, nayabike mu mutima wanje." Sifa kwa Mungu, haleluya. Wemere kwigishwa nibiva mu kanwa kayo, amajambo yayo uyabike mu mutima wawe. Umva, ntukigere ukora ikosa ryo gushira amajambo mabi mu mutima wawe. Ntukigere ukora ikosa ryo gufata amajambo mabi yose yakubwiwe ko uyashyire mu mutima wawe. Ntukigere ukora iryo kosa mu buzima bwawe. Umva, amajambo yayo yafate ariyo ubika mu mutima wawe. Urakeneye kubaho mu rugo rwawe hari amahoro? Yuzuze n'Imana. Urakeneye gutunga urugo muzoramba, bwuzuye amahoro n'amahirwe? Umva, Imana ibe centre y'urugo rwanyu, mwiyuzuze nayo, ariyo mugire wa mbere. Zaburi ya mbere, zaburi twasomye bwa mbere, yavuze ngo: "Mu ijuru ntawe mvise, no mu isi ntawe ngo atari wewe. Abe ari we mwubakwaho, abe urutare rwanyu mwubakwaho." Sifa kwa Yesu Masiya, haleluya. Oh, niwiyuzuze nayo, niwe uzoronka amahirwe n'amahoro, haleluya. Amahoro nta handi twoyaronka, ni kuri Yesu umwana w'Imana. Nta handi tworonka amahoro, kandi agiye kuja mu ijuru yarayadusigiye. Yaravuze ngo: "Ndabasigiye amahoro, kandi amahoro yanje ntameze nk'uko ab'isi batanga." Oh, sifa kwa Mungu. Ndakwifurije amahoro y'Imana, ndakwifurije kubaho ufite amahoro y'Imana. Ivyo navyo bigusaba iki? Bigusaba kwizuza nayo, bigusaba kuba attaché muri yo, bigusaba kugendana nayo. Oh, sifa kwa Mungu, amen. Niwiyuzuze nayo. Icya kabiri, wemere kwigishwa, wemere ijambo ry'Imana, kandi ijambo urishire mu mutima. Pawulo yabwiye Abaroma, arababwira ngo: "Ijambo ry'Imana ribe hafi yanyu, ribe mu kanwa kanyu ndetse no mu mutima wanyu." Ribe hafi, haleluya, ribe mu kanwa kanyu no mu mitima yanyu. Yobu yavuze ngo: "Amajambo yayo uyabike mu mutima wawe." Haleluya, uyabike mu mutima wawe. Yaravuze, Zaburi 119 umurongo wa 105, aravuga ngo: "Mwami, ijambo ryawe ni itara rimurika ibirenge byanje, ni umuco umurika mu nzira zanje." Haleluya, ni umuco umurika mu nzira zanje. Wemere kwigishwa nayo, wemere kuba attaché n'Umwami, wemere ku buzima bwawe bwiyujuje nawe, niho uzoronka amahoro n'amahirwe. Nimba ukeneye amahoro n'amahirwe muri buno buzima, bene data, mureke ndababwire: rwanira amahoro. Satani ntaza kugutwaza amahoro, ntaza kugutwara amahoro. Amahoro ni kimwe mu byo Yesu Kirisito yadusigiye. Umurongo wa 25 muri Yobu ya 22 haravuga ngo: "Maze Ishobora byose izakubera itunga n'ifeza y'igiciro kinini." Ishobora byose, haleluya. Niho uzonezererwa Ishobora byose, ukunamurira amaso yawe ku Mana, ukunamurira amaso yawe ku Mana. Iyo ugize ishugabira, kizokubera ukugomba, kandi umuco uzomurikira mu nzira zawe. Haleluya, umuco uzomurika mu nzira zawe. Iyo ugize icugabira, kizokubera ukugomba, kandi umuco uzomurika mu nzira zawe. Nta mugisha, bene data, mva, nta wundi mugisha no kubwira, ukwiye kwiyuzuza n'Umwami. Dawudi yavuze ngo: "Mu isi ntawe ngomba, no mu ijuru atari wowe Mana, ariko jewe kwegera Imana nizo zambereye amahirwe, ariko jewe kwegera Imana nizo zambereye amahirwe." Ndakwifurije aya mahirwe, ndakwifurije aya mahoro. Urifuza amahirwe n'amahoro? Egera Umwami wawe, muheze ikibanza kimukwiriye mu buzima bwawe. Reka ndagusengere. Ndagukunda Yesu, haleluya, ariko njewe kwegera Imana nivyo byambereye amahirwe. Ndasenze natura ngo mu izina rya Kirisito Yesu, umuntu wese uri kuranumviriza, umuheze inyota yo kwegera wewe, kuko ni wowe soko y'umunezero, ni wowe soko y'amahoro, ni wowe soko y'ibyirato byacu. Mu izina rya Yesu Kirisito, utugirire ubuntu butangaje, Mana, haleluya. Harimo muri twe uri kuranumviriza arwaye, ababaye, afise umutima urushe, yari yarabuze amahoro. Ndasenze ngo umuheze amahoro, muha amahoro, Mwami. Ndasenze natura amahoro mu mutima we mu izina rya Kirisito Yesu. Umwuzuza umunezero, umwuzuza amahoro, umwuzuza indirimbo sha, umwuzuza ubwiza, umutoneshe, umuheze gutoneshwa mu izina rya Yesu. Data, ikiganza cyawe cyiza kimukoreko. Urwaye akire, urushe, aremerewe, Mwami, mu mitima umutabare mu izina rya Kirisito Yesu. Ikiganza cyawe cyiza gikore ku buzima bwiwe. Urakoze, icubahiro n'amashimwe bikugarukire mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Ma.